Dihamoh kadongan jumpa mo sa acara palabok roha di kanal YouTube GKB Marhata Batak Toba. Adora sa tajalo hatani dewata renungan di hita sadarion jumolo mahita martanya. Asinero hama dihamudoho dami nasian debata mata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat dohot judul di palua debata hita sian hamatean. Nama rojaha mesian hatani debata di Pesalmen 56 dohot pangodol honona sian Pesalmen 50 ayat 14 songonoma didok hatana disik. Ainu nga di palua hohosaku sian hamatean patu pesian partu Tuhan asamar pangalahu di jolo ni debata di bagasan hati uron ni pangoduan. Ise na sumabiar tu hamatean manang tu hamakuan boy doro hamatean ni manang sadihari pe jala maragam do carana. Boy doro hamatiani marhite parsaliton, parmaraan, bencana alam. Jala boy doro alani pabahenan ni halak. Mangangguhi do parbesal metu Jehovah. Ala mga do pimuso nagogoy ba. Didok diago muso iban. Di mata-matay. Jala na indiago hosana. Gariada kahi didok parbesal menonsay didigi-digi muso na do ibana. Manipat ari. Jojo do parpesalmen dito nga ni biar ni rohana ro mangido tu Jehovah di bagasan haporsyaw napaluaw ni Jehovah do iba nasian hamatiani dang tarhabuan ni muso be parpesalmen alanung nga sumurut hamakuani di bagasan Tuhan di haporsya parpesalmen do na mardala ni bana di bagasan sodang hati ro nasiat debata songon hataridaan ni haporsyaw na marsihoho do parpesalmen totong pasahaton pilihan hamuliateon na tutuhani. Sudedo jolmah ya mengadupi parsalisian dohot dongan na jolma. Dia kana mek-mek manang nabalga. Parsalisian na sudi paujung dohot denggan. Boy do gabe parsalisian na balga. Sian hata ni debataon di paingo do hita. Asa unang sumurut hita mangido tu debata. Unang madaw hita sian ibana. Hola debatado na boy mga lehon pangaramotio tu hita. Nang paluhon hita siyan hamatea be. Molo debatado ngata. Dang tarbahin muso be mangago hita. Taingo matotong madok mauliate tutuhatta. Ala boy hita mardalan. Di bagasan sordang hatiuron na siyan debata ala niasi ni rohana. Amen. So manima hata ni debata renungan di hita sadarion. Unang lupa kadongan, like, subscribe jala bagi ketua kadongan, alamar hiti na dohot dohita, mangurupi ulaon marbarita na ulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama, mauliate debatama mga ramoti hita horas.